Setelah divakum, kemudian kita tutup kerannya ini, keran manifoldnya ini dari yang sebelah warna merah dulu. Kita tutup, nah, kita tutup begini kan. Nah, setelah keran yang warna merah tertutup, kita bisa buka ini freonnya. Kita buka freonnya. Nah, kita buka freonnya pelan-pelan. Sampai dia di angka 60. Setelah dia di angka 60, kemudian kita tutup, lalu kita nyalakan kulkasnya. Ya, terlihat jarum manifold kemudian perlahan turun terus, dan dia nanti akan berada atau tetap di angka sekitar 10 PSI. Jika belum sampai atau lebih rendah dari 10 PSI, kita bisa menambahkannya sedikit demi sedikit, tapi jangan terlalu banyak-banyak kita tambah, karena ini harus kita perhatikan dengan seksama dan perlahan-lahan, tidak bisa terburu-buru. Nah, kemudian kita bisa juga melihat panasnya dari kulkas ini. Ya, di filter ini harus hangat-hangat kuku, serta di bodi, biasanya di belakang ataupun di samping sini itu harus hangat ya. Di samping kedua belahnya ini, sebelah harus hangat. Dan kemudian di dalam, ya, di atasnya sini itu jika kita raba sudah mulai terasa seperti dingin-dingin, sudah mulai terasa dingin di sini. Nah, jika syarat-syarat ini sudah terpenuhi, dindingnya sudah hangat, filternya juga hangat-hangat kuku, dan bagian atas evaporator ini sudah mulai dingin, maka kita bisa menutup jalur freonnya. Kita tutup kita buntukan, kemudian kita buka ini manifoldnya. Kemudian kita buka juga ini pentilnya, ini pentil pengisian ini kita buka, kemudian kita buntukan menggunakan kawat las itu. Jadi kita isi saja itu ujung daripada pentil pengisian freon ini. Setelah pentilnya dibuka, jadi itu yang sebelah bawahnya itu kita isi dengan ini, dengan perak itu kita isi terus sampai di
dia tidak keluar lagi. Jika terjadi kebocoran sedikit, dia akan menyala. Waktu kita ini dia akan menyala. Kita isi dulu, maksudnya biar lubangnya semakin kecil, lubang keluarnya itu, kebocorannya itu semakin kecil. Dan kemudian tang baisnya ini yang untuk membuntukan itu kita pindah ke bagian yang lain, di bawahnya lagi. Kemudian kita buntukan lagi. Setelah buntu dan tidak ada lagi terjadi kebocoran, maka ini proses penutupan pentil pengisian freon ini sudah selesai. Jika sudah tidak ada kebocoran lagi ya. Bisa kita buka saja ini tangnya. Kalau sudah mulai dingin, kita buka. Nah, kemudian setelah ini kita kasih sunlight ya, kita lihat. Setelah itu kita pasang kembali. Nah, di sini sudah mulai terlihat bekas sunlight ini udah mengeras ya, membeku kan. Nah, kemudian kita akan tutup ini kembali seperti semua untuk evaporator ini kita tutup kembali seperti semula. Nah, jika sudah kita tutup semua kembali seperti semula, jangan lupa kita tes ini kulkas ini dengan meletakkan air di dalam plastik. Maksudnya kita buat es batu di evaporator ini, diletakkan es batu itu kan, air itu. Dan kemudian setelah 3 jam maka air tadi akan mulai mengeras menjadi es. Nah, jika setelah 3 jam air sudah mulai mengeras menjadi es seluruhnya ataupun sebagian, itu artinya proses sudah berjalan dengan sempurna dan perbaikan sudah selesai. Nah, kita lihat di sini sudah mulai berbunga es dan yang kita letakkan juga sudah mulai keras. Ini